and I'm from Kadavu. And Mirchi FM, it's hot. Mirchi FM, it's hot. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na ua ni draki suasua vakatokai na Tropical Depression 05F e namaki me na vakilai ena noda vanua ena Vakaraubuka. Na ua ni draki suasua oqo e laurai toka ena tokalau kei Vanuatu ka rawa ni laki vuki me dua na cava. Tukuna na ivakalesilesi ni tabana ni draki mai Nadi, Teriata Lifo, ni rawa ni na laki toka ena ivakatagedegede 3 se category 3 na cava oqo. Ena kauta vata tiko mai na taubi ni uca kei na luvu ni veivanua buca. Vakaraitaka na matabose e sega ni qali ena matanitu, na Empower Pacific, ni dua na iwiliwili vinaka ni lewe ni vanua era lako curuma mai na veiqaravi ni tiko vakatikitiki se quarantine, era na gadreva me ra na lako curuma na veivakasalataki kei na veitokoni ena dua na gauna balavu. Tukuna o Prem Singh ena dua na kena dau ena kena dikevi na veika vakavakasama, ni oqo o ira era lako curuma sara vakalevu na drakidrakita ni bula vakavakasama ena vuku ni leqa e sotavi me baleta na qaqarauni ena vuku ni mate oqo na COVID-19. Tukuna o Singh ni cakacaka tiko vakaukauwa na matabose ni Empower Pacific ena vuku ni nodra wasea na veika era lako curuma na lewe ni vanua oqo ka me galala na nodra vakasama. E mai tavoca na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama na misini na portable digital X-ray ena valenibula e Makoi ena siga nikua. E 22 na X-ray machine ena veisoliaki tiko ki na veiwasewase, wili tale ga kina na veiyatu yanuyanu. Oqo na vakatubu ilavo ni matanitu ka tiko na kena levu ena 4.3 na milioni na dola, ka na veivuke sara vakalevu ki na ministry ena kena vakayacori na veiqaravi. Kaya na minisita ni bula, vuniwai Ifereimi Waqainabete, era sa vakatavulici na vakailesilesi ni bula me ra na vakayagataka na misini oqo. Ki na qito, ena dua ga na noda matatimi lewe vitu ena vakaitavi tiko ena sotasota ni Mobil Uprising Sevens ena mua ni macawa oqo. Oqo e salamuria tiko ga na levu ni cauravou era mavoa ena sotasota ni Super Seven Series ena macawa sa oti. E sa na veisosomitaki tiko ena idabedabe oqo na timi ni Gaucacau Knights. Na ikarua tale ga ni timi ni Fijiana e sa sega ni vakaitavi ka sa na sosomitaki tiko na timi ni Striders. Na sotasota ni Mobil Uprising Sevens ena vakayacori ena Vakaraubuka kei na Vakarauwai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.